for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario and the National Capital Region at 12:26 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, September 2nd, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Pickering, Oshawa, Southern Durham Region. A severe thunderstorm watch is continued for Pickering, Oshawa, Southern Durham Region, and Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region. Environment Canada continues squall warning for Lake Simcoe at 10:20 a.m. Eastern Daylight Time, Monday, September 2nd, 2013. Environment Canada continues squall watch for Western Lake Ontario at 11:44 a.m. Eastern Daylight Time, Monday, September 2nd, 2013. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 12h26, heure avancée de l'Est, le lundi 2 septembre 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord, et Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Une veille d'orage violent est émise pour Pickering, Oshawa, région de Durham, sud, et Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord. Environnement Canada a maintenu un avertissement de grains pour lac Simcoe à 10h20, heure avancée de l'Est,